Oh, Mak Itam. Kama urang lah tinggi ari, Mak Itam. Alun ado nan balanjo ka siko. Tapi den minum ko, Dek. Ko goreng lah talatak ko. Ado goreng pisang, ado goreng ubi, ado goreng sukun, ado goreng telo. Anan urang indak juo balanjo di Mak Itam tu. Alah sagadang ko goreng lah, ado juo nan batanyo. Baa kok ngeniang na gorengnyo kotek? Jadi baa bantuak goreng nan gadang tu dek Mak Itam? Cubolah Mak Itam parogokan nan gadang tu sangenek. Deh, lamak bana goreng Tek, eh. Goreng anu lunak-lunak ko, Tek. Tek. Oi. Sajak Etek manggaleh di siko, gadang, ketek, tuo, mudo, katuju bana jo goreng Etek, ah, resep Etek. Oh, nyo mantun mah, Mak. Manggaleh ko nan partamo, ramah tamah. Nan kaduo, yo, budi baiak baso katuju. Yo. Ah, nan katigo, murah meriah. Dan nan kaampek, kalau ado urang nan barutang, agiah sajolah. Wah, patuiklah yo, Tek. Banyak lelaki mangkal siko di kadai Tek. Eh, eh, eh. Tadorong bana Mak Itam mangecek mah. Emangnyo di siko pangkalan ojek? Siapa tahu, Tek. Tek. Oi. Kop stek air pen BG. Onde, ado-ado sajo kandak Cakra ko mah. Apo tu? Kop steng air pen BG tu aratinyo, Tek, kopi satangah, airnya panas, banyak gula tu, Tek. Oh, baitu mah yo. Ah, onde. Lamak bana irik kopi Cakra ko mah. Bak jangguik pulang ka tukang guntiang apak di den. Kalau minum itu harus dengan perasaan, Mak Itam. Hah, apalagi temanya goreng Etek. Ah, kalau ambo, minumnyo teh sar sajonyo. Apo pulo bantuak minumannyo tu, Mak Itam? Ah, teh sar tu aratinyo teh sarok. Oh, jadi kalau Mak Itam minum teh, harus dikumpuakan sagalo macam sarok. Sarok rumah, sarok dapua, sarok kantua. Tamasuak sarok balai yo, Mak Itam. Apatut malah bantuak Mak Itam ni sarupo sarok. Ah, talonsuang bana Cakra mangecek kini ko mah. Ah, lah tibo pulo. Tukang utang lah tibo pulo. Manga kalian ko mangunjang den, ah? Oh, ndak. Makan goreng Etek. Walaupun anguih-anguih saketek. Lamak juo minum kopi. Tek. Oi. Seperti biaso, Tek. Utang, Tek. Hah? Kopi sakarek, gulo saketek, yo, alai, goreng diangkek, tambah langsuang capek, utang bayia bagulambek. Sudah makan goreng, langsuang paruik padek. Ah, si Cakra bantuak koncek. Mak Lepo bantuak acek. Mak Itam bantuak ulek. Alai Mak Lepo, itu sajo. Untuak samantaro, itu sajolah dulu, Tek. Ayo, itu nan goreng Etek labiah. Ah, pisangnyo sabana kamek. Sabana bulek. Sabana padek. Ha, walaupun anguih-anguih saketek. Makan batigo. Ah, dibagi barampek. Ah, nan Etek gilo mangamek-ngamek. Eh, tantulah iyo Etek mangameknyo. Kok ndak tu, larilah pulang kan Etek biko. Ayolah, Pak, goreng Etek ko dah. Walau sudah dingin, lamak juga minum pakai kopi. Namanya aja goreng Etek labiah. Ondeh lamaknyo si goreng pisang, dimakan duo, paruik waden kanyang. Dimakan tigo, langsuang ka balakang. Eh, dimakan ampek, duo buah lah tautang. Dimakan ampek, duo buah lah tautang. Ondeh lah malang, nasib den malang. Tibo di rumah, waden kanai berang. Tadanga bini basuaro gadang. Indak ado kini tampek denai batenggang. Indak ado kini tampek denai batenggang. Dek ulah tagiah gilo pado kayo. Anak bini den kini taniayo. Jikok di rumah makan samba lado, padeh mancucuak ka anak talingo. Sampai kalua si aia mako. Mato lah sirah mailia salemo. Katupek jo gulai paku dimakan taraso kanyang. Dek ulah iko jo itu nan baulah goreang pisang. Dek lamak duduak di lapau, indak tantu ari lah siang. Rumah tanggo den kacau balau, tiok suduik den bautang. Akek, ambo ciek tando kan goreang eteknyo. Kalau ambo goreang etek nan angek tadi. Kalau di ambo sakarek-sakarek sajo, Tek. Ondeh lamaknyo si goreang pisang, dimakan duo paruik waden kanyang, dimakan tigo lansuang ka balakang. Eh, dimakan ampek duo buah lah tautang. Dimakan ampek duo buah lah tautang. Ondeh lah malang, nasib den malang. Tibo di rumah, waden kanai berang. Tadanga bini basuaro gadang. Indak ado kini tampek denai batenggang. Indak ado kini tampek denai batenggang. Dek ulah tagiah gilo pado kayo. Anak bini den kini taniayo. Jikok di rumah makan samba lado, padeh mancucuak ka anak talingo. Sampai kalua si aia mato, mato lah sirah mailia salemo. Katupek jo gulai paku dimakan taraso kanyang. Dek ulah iko jo itu nan baulah goreang pisang. Dek lamak duduak di lapau, indak tantu ari lah siang. Rumah tanggo den kacau balau, tiok suduik den bautang. Nan dek ulah lah aco bautang jo urang, lapau kini lah berang. Anak banyak lah baserak-serak, indak ado nan lah manjadi urang. Daripado kami lah cukuik sakian. Ado demak lepo, ado pulo lah demak itam. Ado Liza Tania, ado John Cakra urang imbauan. Surang bakulik kuniang, nan tigo kuliknyo kalam-kalam. Kok talah raso manih, lah dendam lah di lalu lua, janganlah nakok lai talah raso paik, lambek pulo lah diluakan. Baok dek bapikia, oleh badalam-dalam.